Pertama-tama puji syukur kepada Allah Subhanahu wa Taala, seulaweuet beserta saleuem kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, keluarga dan para sahabat sekalian. Ketua MU yang kami hormati, Kepala Dinas Agama Islam nyang sampoe teupeu nyoe mantong gobnyan ngon geutanyoe. Insya Allah, kita doakan kepada Allah semoga beliau mendapat rahmat dan sehat petunjuk dari Allah Subhanahu wa Taala. Khusus kepada semua kalangan santri yang telah hadir teupeu nyoe, nyoe meumandum tanyoe tamohon doa kepada Allah, semoga sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dapat kita lanjutkan sampai akhir hayat kehidupan di dunia ini. Kemudian, nyang peureulée kamoe sampaikan kepada geutanyoe meumandum bahwa seupôt nyoe di geutanyoe di Suak Keudubang hana deuh buleuen, di Banda Aceh di Lhok Deungon pun hana deuh buleuen. Cuman nyang na deuh buleuen, pertama di Blang Pidie, nyang tukang kalon adalah Teungku Mursyidin. Kemudian juga di Peuleumah, Teungku Mahdi. Jadi, berdasarkan ruqyah ureuëng nyan, oleh tueng dari Blang Blahdeh ka geucok kesimpulan, teungoh beungoh berbuka puasa, sama dengan melakukan Idul Fitri secara bersama-sama. Jadi, oleh karena demikian, sanad tanyoe pada seupôt nyoe adalah keudeh bak tueng di Blang Blahdeh. Karena itu, ka lheueh geurespon, tuan tanyoe jeuet tameuraya raya teungoh beungoh, jeuet dua goe ulang-ulang itu. Jadi, karena demikian, kamoe nyang duek-duek nyoe ka lheueh kamoe cok kesimpulan, talakukan Idul Fitri dan uroe raya sebagaimana biasa. Mungkin nyang muda sebagai kesimpulan singkat untuk ngon-ngon geutanyoe nyang hana hadir seupôt nyoe mungkin barangkali na keuhalangan, abu-abu tanyoe dari kalangan dayah, pimpinan-pimpinan dayah, seuharusnya seupôt nyoe beuhadir meunurot jak nyoe. Karena pakon, lam jaroe tanyoe adalah umat. Baik mulai dari pimpinan dayah, kemudian kalangan abu-abu, gurée majelis taklim, meumandum ureuëng nyan haus dan peureulée geuikot sebagaimana ileumé nyang geutanyoe pelajari. Karena dalam peraturan, untuk tatamong dalam bulan Ramadan, meumada sidroe ureuëng kalon buleuen, sebagaimana kejadian Ibnu Umar geupeugah bak Nabi. Tetapi bak watée tateubiet, nyoe beuingat-ingat bak ureuëng nyoe santri meumandum, beuna dua droe saksi. Karena pakon, bak tamong beu, bak teubiet meukarat-karat. Maka han meumada sidroe saksi watée teubiet, beuna dua droe. Meunan geukheun dalam ileumé, watée geutanyoe takoreksi penjelasan-penjelasan nyang ka lheueh geukoreksi lé para gurée geutanyoe, para ulama, baik Imam Nawawi, Imam Haramain, dan ulama-ulama yang lain. Mungkin nyoe mantong ulôn tuan di nama pribadi, lakée meu'ah kepada ureuëng nyang meumandum nyang ka hadir, terutama kepada Bapak Kepala Dinas Agama Islam. Barangkali tanyoe berikut, di likot nyoe na tapeugah haba di keurak dua. Na tumpang tindih, nyoe tuan lakée meu'ah. Khusus dah kepada atasan ulôn tuan, Bapak Abu Ketua MPU Kabupaten Aceh Barat. Ha, jadi, le that salah lôn langkah, sikap dan tingkah laku dalam donya. Nyoe Abu, lôn lakée meu'ah bak droe, lôn peumeu'ah Abu. Amin ya rabbal alamin. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Wassalamualaikum.